Aphan nangkok ke lapulo. La bank along la jon undetlo. Amat akam abang nangpachun pukup pulo, amat anke pidunlo, poisa ne ta ave, ne gari pu poisa avelo, amat anke nangpi longpo ladak kam nangklem dun lote, amat anke gari ta mini abang ta bidi avedetlo, konat pensi tangka longpo ma pulo, amat mathalo. Laso akam longdun chit pulote asapso abasai iphrang mesen pu pu matha ma gari abang chepalar dundetlo. Amat chepalardet pen akam pidunlo 50,000, 60,000 ning pu. Amat chuningrilo, sir avedetlo, amat 50 pen nangkroi undetlo. Amat 50 pilo. Amat nangphan anke abang ke kopi anghoi si nangpi ke? Nephan abang ke FA le klem si nangpi. Amat FA si, son, akam abang FA akam si. Nangli labangso tangka pidundet nangliphan ta appointment nang pen nangli akam klem-iklo ma? Oh, neliphan chonghok chetha, nangliphan der chetji chiklo jon hisap ma hopta hini. Ante appointment letter nangle pu pulo, appointment letter abang ke nangle ke nanglelo, jo lahelo. Amat ke non abang ke koson jalo ne, amat akam abang chokledet. Labangso appointment letter nangpidet pen nangli chiklo jon ko-an bak lo nangli kam klem pen? Ini ke netum aphan a group nangthak da. Arni son di hopta isi along nini dam nangpo, mane dak a group 10 jon tame 15 jon tame hedi. Lason tu anke dak sui mari dam nangpo, arni abang ta dam nangpo, sui ta chumari dam nangpo dak. Eten dam nangpo. Son ta dambom. Salary abang ke chiklo jon ta longle na? Chiklo jon ta longle na, nangpipe salary abang ke. Chonghong chetha akam non office kam klembom lang. Lasi non chonghong chetlo, longdappo, longdappo pusi nangchakbom, anke non anta anke akam abang nangpachun pipe alo ya, lasi netum abang kachiningri abang ke lapulo. Prapjin pen netum aphan lake non abang ke akam abang ta nangnelo pusi kamathalo, lasi nangtum nang kachiningri abang ke lapulo, lasi poisa abang nahok pen tame nangchevoi-ikdet te pu ya lo, non abang. Nangli abang komat arideng si tangka pidun-ik longle? Ne abang ke la Raju Teron. Raju Teron konat asar? Labang ne la-an chinine ne ta. Hadak bank along asar lo pu ma hedi. Amat hadak si kipilo, 50,000 pilo. Te nanglitum non nangli labangso Raju asangho aphan nangli phone kuri, nangli phone number hai lapuson do? Neli phone number hai ave, anta me pu-ik atum lahai atum abang ke do he. Pu korpo ahut pen chingki longlong, pu la mira rak long ma chingki longlong pu. Amat aphi-ong non abang ke kor ta longledet titi pusai de. Alam abang ke. Amat lasi nahok tame paprap pen nangpi te pialo. Kam netum ta kasisaklo. Pu ne tame bang along choram pensi kipidun pu-ik ta sonlo. Lasi nangpi te piserang pialo lapen non abang ke mo netum ta a group do-olang nonsi. Mane non abang ke pachini pu ajatlo lasi mo. Lapen pangsamri pulote netum ansose a group chehang thu nangkok pu. Arleng chepa-ong thu nangkok pu. Lasi. So dai di chingki longle pinlo. Neli abang ke, kono 10 din ne alom mane phone ekada ring bom mati. Phone ring bomlo, amat phone abang nang receive si, amat alang anerlo la 10 baje, 11 baje alom pulote alang busy busy lo mati. Amat busy busy pu aning siksa, oh, amat SMS abang si, message abang si neli aphan nangpidai jalo. Message abang ke, kopilo neli Monday pulote, Thursday arni alom alamlo. Neli alangphan ne call he. Amat si le alang abang pulo Monday 12 baje arni le chingki nang pusi pu. 12 baje apor. Monday arni. Neli Thursday si call mati. Monday 12 baje apor chingki nang pulo, amat si netum ta neli ta ning chethelo. Chingki longpo pu jalo. Hala next la Monday nangchelelo, neli apar phone call lo, laso arni pen amat ke phone aphan nang receive silo, respond masi nangne non ta. Jo lason aja amonit la, amonit lason aja, laso amonit abang ke Dhonsing Timung pu alang han. Poisa nangchechak, batai batai nangchongthui la han. Bahumukhi Samabay Samiti Limited along he. Karbi Anglong pen ke kadokave bang 400 ra bat doji. La bang 400 ra bat ke inut along neli chini ateng pulote ai kom nata la, a post amokhai he. A post amokhai la ake kom la areng, akangdai atum abang ke la kosonlo sweeper lason ta dodo, anke cleaner lason ta do. Latum aphan pote ko-an 5000, mane 6000 ason he. Ta lapen kethe atum hala FA atum do, mane field assistant atum do, lapen organizer do, LDA do, lasi latum aphan an akangtui areng abang pote lakh isi, lakh isi ra chitim, lakh ni abat kepi ta do. Anke nanglitum labangso tangka pidet pen nanglitum hai appointment letter lason le? Appointment letter kadokave ke lahenlo ho. Lahenlo appointment letter la bela nai pi ke lapen la kaprek ke nangpipilo. Neli kepivek abang ke, neli pivek abang lakh isi. Lapu la netum pi abang ke lakh isi ra achitim 5000. Lapu lapu bong lo jalo. 50,000. Labang ke 5000 si kipi. Lapen nelitum a-group ke dopik lang he. Pini amat ke non amat ke, la non amat ke la-an si, hala kechehang abang, chehang chot lang. Lasi la non aphrang abang, ya abang ke alangtum la nelitum aphan jongsi respond nang-en-e. Lapu tangte nelitum ako la group atum do tema, laso ahut abang si ako nelitum monit chephasi he. Lason nelitum la kethe keding along pen chenglok. Hala EM CM along pen chenglok. Lason thak DC along pen chenglok. La alanglitum pen pensi. Mane ako lason non asai deng tupo. Tapi nanglitum tangka pinandet pen income kon rang kan? Labang 2022, 2022 kono July chiklo mati. July chiklo malo. Non an ke ningkan hini abat kali anlo. Nanglitum aphan labangso voreng ahoi nangpek ko. Nanglitum aphan nangkechak, nanglitum hem antong ke bang ma, mate ke hadak bank antong ke? Labang pati kali, labang pulote ladak la bank along si, mane monit atum chethan chethan le he. Ladak ladak, mane ladak do, ladak do, puma nelitum aphan la jirpo atum men lason nangthan ma hala bank along damlo. Amatsi a bank along abang ke monit atum mane chepek si ne adim he. Chepek si ne ma la avoreng avar side, avoreng pine ta an kesung kali je tangka lake pilote laso arni pen amatsi mane tangka ta nang receive dundetpo. Receive kadokave ta nangpipo, appointment abang ke hopta isi lote appointment chelonglo. La lason appointment letter abang si. La Jorhat pen pine labang si nangpale le hadak si head office ta ho. Anke hopta isi lote appointment lason appointment abang nang hodai pit phir jalo. Ami akam abang ke nelitum aphan nangpicheng abang ke chiklo jon pen lo pulote salary abang ke chelong phit phitji pusi nangpu. Amat non an abang ke salary chelong elilo la nelitum. Aphi mane nelitum non nanglitum aphan nangkehang nangkok athe abang ke non nelitum abang ke laso tangka kipidun atangka pen mane laso a bank he bond detlo. Angsong pen nang bond cheklo, Jorhat pen ta. Amat dak ta Diphu ta bond cheklo, la chechinidet pen ke nelitum la, neli pivek ke Dhonsing Timung aphan. La chechinidet pen ke nelitum tangka, mane ladak ke illegal lo pu, mane nelitum angrin dolo he. Amatsi tangka kam klemklelo, pu apotsi tangka si chehanglo neli abang ke. Lapu neli dak lang thai po. Tangka chehang lok ta neli ningkan isi bak ta susilo. Nangkechechak ta batai dopiklo, tangka nangchipipo, nangchipipo pu he. Nelitum abang ke la kam jongsi mo aphi ahokpet pusitame laso akam abang ke nangnelo apot tangka nangchipinoi pulo. Alang ta nangchekroilo. Amatsi la tangka nangchipipo pu nangkechechak pini an ke ningkan sita susilo. Alang along pen mane SMS ta kechechat lahai ta do. Lapen alang pen la voice record lahai ta do neli along he. Lasi la tangka abang ke neliphan, nelitum la angbong along ta neli, angbong along neli keso ta do. Laso ta tangka chehang neli hem asor, neli hem asor amen pen mate ha. Neli hem asor nang nangdun nang ne lo. Amatsi laso ta tangka chehang laso